Nes I ddim cysgu neithiwr. Ar ôl chwarae am 40 awr mewn un wythnos, o'n I 'di gorffan Bloodborne. Nes I blannu fy mwyell lle mewn I gorff y bos ola I wylio fo'n marw, a wedyn nath y gêm ddechrau eto efo'r holl olynion yn lot anoddach. A do'n I ddim eisiau stopio chwarae. Es i'r holl ffordd at y bos gynta just mwyn teimlo'r wefr o'i giro fo eto. A wedyn nes i'r gwely. A do'n I just ddim yn gallu stopio meddwl am Bloodborne. Tyswn I chwarae fo drwodd eto pa lefel fyswn i'n I gyrraedd. Be oedd fo hoff ranna o'r gêm, ond I 'di methu unrhyw ddarna pwysig? On, bron yn sicr. Ac ymlaen drwy'r nos. Di gêm ddim di cael effaith fel ma arna I am spel. Ella ddim erioed. Mae hwn yn rhywbeth special. Oce, awn I nôl i'r dechrau. Mae Bloodborne yn ddilyniant i'r gyfres Demons a Dark Souls, lle fyddwch chi'n chwarae rhan heliwr sy'n deffro nghanol dinas spooky o'r enw Iawn ar yr un noson o'r flwyddyn lle mae pobl yn troi mewn I fwystfilod ac yn treo'ch lladd chi, sy'n mymryn bach yn anlwcus. Mae yna stori o fath, o fyddwch chi'n gorfod brwydro'n galed i'w ddallo. Mae yna stwff am freuddwydion a ryw fabi rhyfedd sydd wrth raidd bob dim, ac mae gwaed yn bwysig am ryw reswm, ac mae yna ddol byw sy'n helpu chi, a dwi'n siŵr bod o'n gwneud ryw fath o synwyr, os just y meddyliau'r datblygwyr. Ond mae o'n ddigon. Mae'n fachyn I hongian popeth arno fo, ac yn ychwanegu talpia a thalpia o atmosffer. Ond y peth mwyaf sy'n helpu yn hynny o beth ydy'r gwaith celf hollol syfrdanol sydd wedi mynd I mewn i'r gêm. Byddwch chi'n dechrau drwy ymladd gelynion reit gonfensiynol, dynion gwyllt efo picffyrch, bleifiaid mawr, trolls y math yno o beth, ond wrth i'r gêm barhau ac wrth I chi gasglu rhywbeth yn insight, penglogion sy'n gwneud chi ddeall mwy am sut mae'r byd yn gweithio, ond hefyd yn eich gwneud chi fymryn y mwy gwallgo bob tro, fydd y gelynion a'r byd o'ch cwmpas chi yn mynd yn fwy ac yn fwy hunllefus. Fy hoff ran I o'r gêm? Oce, mae yna ddarn, lle fyddwch chi'n brwydro drwy lwyth o badis calad jyst I gyrraedd drws caeedig. Da chi'n trio I agor o ac mae yna law fawr aneuarol yn dod I lawr o'r to a'ch gwasgu chi I farwolaeth. Iawn, digon teg, da chi'n anghofio fanna am y tro ac yn mynd off I grwydro rhywle arall. Nes mlaen, da chi'n dod yn ôl efo digonedd o insight ac, llawna. Perchenog ydy rhyw fath o octopus / pre-cop enfawr. Efo rhyw 15 o freichiau yn hongian o'r to. Mae hwnna'n... Dwi'n mynd I ista yn y gornal rwan a chrynu. A chrio'n dawel. Diar. Ydy mae gwaith a syniadau H.P. Lovecraft y Cthulhu mythos fel mae'n cael ei alw yn mynd yn fwy ac yn fwy poblogaidd heddiw, ond da ni ddim eto wedi gweld y delweddau yna yn cael ei defnyddio i'w llawn bwer ar sgrin mewn unrhyw gyfrwng. Tan rwan. Mewn blynyddoedd I ddod fydd Bloodborne yn cael ei weld fel cam holl bwysig yn haith y syniadau yma tuag at brif ffrwd diwylliant. Mae hwnna'n beth mawr. Ac mae'r syniadau yna yn ddychrynllyd. Iawn. Ar ben bod yn un o'r gemau antur gorau erioed, mae Bloodborne hefyd yn gêm arswyd bwysig I roi ochr yn ochr efo clasuron fel Alien Isolation, Silent Hill a Resident Evil. Fydd y bwystfilod yn neidio allan o'r cysgodion yn eich dychryn chi, ond hefyd fydd y delweddau yn cropian I mewn i'ch breuddwydion ac yn gwrthod gadael, just fel The Shining neu The Exorcist. Gwirthiol o beth. Rheswm arall wrth gwrs pan fyddwch chi ddim yn gallu stopio meddwl am y gêm ydy bod o'n eithriadol o anodd. Ar y dechrau yn enwedig fyddwch chi eisiau taflu'r controller yn erbyn y wal a sgrychu at y sgrin, a fyddwch chi yn gwneud. Mae pethau'n mynd yn haws ac yn fwy hwyl wrth i chi fynd ymlaen, fyddwch chi byth yn teimlo mewn rheolaeth llwyr. Fyddwch chi wastad ofn beth sy'n rownd y gornel neu lawr y pydew nesaf. Di Bloodborne chwaith ddim mor anheg o anodd ar gemau Souls sy'n fonws enfawr. Dych chi dal angen gwybod eich ffordd rownd gemau fideo I wneud unrhyw beth, ond fyddwch chi yn gwella, a fydd na ranna o'r gêm a'n debyg fydd yn mynd heibio'n eitha cyflym. Di'r gêm ddim just yn wal frics ar ôl wal frics fel yn Dark Souls 2, cyfres o sialensa hynod o anodd sydd just yna I testiwch ymynedd.
Ond hyd yn oed pan mae o'n anodd a da chi'n gorfod chwarae'r un rhan drosodd a thrasodd mwyn cryfhau eich cymeriad, da chi ddim yn meidio, achos bod o gymaint o hwyl, yr ymladd mor llyfn a'r teimlad o ennill mor ysgubol. Un man gwan sy'n ma i fi weld y Chalice Dungeons, rhan hollol opsiynol o'r gêm, lle fyddwch chi'n brwydro drwy stafelloedd llawn gelynion a bosses, y rhan fwyaf unigryw i'r rhan yma. Mae dipyn bach fel y Dungeons yn Zelda, ond efo mwy o waed ac ofn a rhedeg a sgrychian. Yn ymarferol, maen nhw dipyn bach yn ddiflas, does na ddim stori yn gysylltiedig efo nhw, a mae yna lot llai o atmosffer fel canlyniad, ond dyn nhw ddim yn hanfodol i'r profiad, felly dyn nhw ddim yn broblam deg gwir. Anghofiwch am y peth. Os dwi ddim wedi gwneud o'n ddigon clir, mae Bloodborne yn gampwaith. Mae gan y gyfres Souls i ddilynwyr brwd dwi'n un ohonyn nhw, ac mae'r Dark Souls cyntaf yn enwedig yn cael ei gysidro yn un o'r gemau gorau erioed. Ond mae Bloodborne yn well. Lot gwell. Heb gwestiwn, dyma'r gêm gorau ar y PlayStation 4, y rheswm gorau i gael gafal ar un, a'r gêm cyntaf sy'n profi just be allith y genhedlaeth newydd o systema wneud. Mae o'n drobwynt. Nid yn unig o fewn gema, ond hefyd o fewn gweithiau arswyd yn gyffredinol. Mae'n treiddio i mewn i'ch enaid chi rywsut, ychydig iawn o weithiau celf sy'n llwyddo i wneud hynny. Hanfodol. Ta ydi o. Ella mod i ddim di chwarae digon i fod yn sicr. Wedi'r cwbl di 40 awr ddim yn lot. Dwi'n meddwl ddylse fi chwarae fo eto, just i fod yn siŵr, da chi'n dall? Ac ella tro yma fydd yr octopus yna ddim yn boddro'n troi fyny. Edrych fel fyddai ddim yn cysgu heno chwaith.